tu sai ma le tula funu tu mau e ao ona wha mau ni mo mua. E le fono o le lipoti al komiti i le tula funu tau wha awhi anu futa asanga i tua ilo lea mo le ilo ilonga wili ili. Na uti tāpā ma le wha alalo le. Te fono o komiti wha apitoa an palemene mo le tula fono, tula i mai. Whaaftai loa whionga le whonga whetalai mo so ua manoa. Ta sanga atu mo sina ai le whaatu ina ne lafo sina upula we tau ina whono whaapi i le saunoanga matango fia le whionga le minsta. Ia ma oto i fo inga ruenga sa whaafenga iai ma le komiti ia ma sina i tele o tō nai. Alo, saunola u whionga, te suon? Tai. Ia, lewa whionga le whonga whetalai ma le mawalunga o le nei maota. Ia le awhia o sui us whono malu o le maota. O le whono usua Samoa, ma le whaafonga mai a Samoa i ona pai sa, ma maota te apuai. O le whisanga angi, o lo upu ea i pea le la o le sa folau o le nei palemene. I le lato whaanono ngā manu, ma le tatalo e le au noa. Ai o le nei tai au fou, o outula i atu ma le awa tele. E te tau mai e whaatatia i luma lawa whionga le whonga whetalai, ma le nei maota li poti al komiti whaapitoa, a le palemene na filifilia e le nei maota. E ilo ina le tūla whono tau whaofi na whaatula ia e le malo. Mo le whaaleleia ma le si itia o le tātou whamasinonga. Ai wa ato poto pa ia ma malu o le nei maota. I le awhia o lawa whionga le whonga whetalai, i lo no foa vai lulua. A whio fo le taitai o le maota, ma minsta o le kapineta, whaapea sui minsta ma le nā talanga atoa. Ma le whaafea ngai o le maota, le nai tūtala, ma i le awhio ato taitai fono, ma sui ma malu o komiti a le palemene. A le ngalo tapua inga whataimua le awhionga i le ao ma malu o le ao o le malo. Ma le masiofo whaapea Samoa o maea. To fi to fa o Samoa ma mala lava lea. Aia a inga matama. Le usonga pule matu mua i tu au mala taua. A inga le tai ma le wa au fona ti. Ai o Samoa ma mana foi. I whaiva bo fala ma te talo au whainga luenga. O lo o tau wasu le vai o le ola ma momoli le au o le whaoletanga. Foi mai se tala la wafionga whonga whetalai, o lea lala whaululunga o matanga luenga ma whalapuruputonga le malo. O le malo si le malo. E whai ale finangalo le malo ma tautua ina Samoa. E taimuli se tala le susu o le whailau tusi ma lau whainga luenga le palemene. Ma le whono ao o loo. Tua iai la wafionga i le whonga whetalai. Ia masiwa malo le nei maota. Ale ia nga i se tala i tula whono tau whaofi la wafionga i whonga whetalai. Wa i luma o le whatawhai taulanga, le tātou taulanga si itia na saunia la wafionga le whonga whetalai, ai le ngase le loto whaftai. I le tātou atua o le wale tu ua lava i tātou. Lo tau ave so i fua ma tau si mai e le au noa. Ma malu tapu awa i pea le malanga Samoa. O le moli mauola lea. O le whaftai lea i lo tātou atua. I lo nā lofa malo nā ngalelei. O lo ofolau loa ai i matangi le sao Samoa. A wā watai a lava i le waai. Le onga wa afianga o le whaamai o whaafianga i nei ma le lalolangi. I o lava i atunu umalo losi. Ma whau lai tamau a inga. E le o mawhai e lea maa losi ma le tamau a inga. O na te e atu i le nei whaamai. Ai mō Samoa. E na o le alofa lava i lava o le atua tātou te whamui moi ai. Lea o lo tātou malu ai. O le moni mau lea. O Samoa le atunu u whaamanu ia ina. I lo tātou whaatua tua i le maatu le manu. O lo tātou whaatua tuanga. O lo tātou atua lea. Na whaavai ai e o tātou tua a. Na sa ili malo mo le nei atunu. Lea o tātou o ai.
Lau whionga le fonga whetalai. E lei titi le ngā luenga na whae e mai le maota i le komiti. Ma e lei mama fo i le komiti le whaatutuanga le maota ntu ina mai. Ai mei se ai o nei tu la fono tau whaauwhi o loo ai ai ni mata upu e o ngā te tonu i a ia whaaleanga nu. O mea sina e pele, ma wha pele, iai so se tangata Samoa, ma a inga Samoa. Le mafua anga lea na savalia ai le komiti, i le tato watu nu. E whesilingia le tō whāma le whaautanga, ona e whai ngōwhie ma tau ngōwhie lo mātou anga i atui, nu mafio anga, i lolo lato tau malanga mai i tia whaunei. O la solosu fito i uni luafe sulono. La pasi ai le nei maota le lafo mo le whaatuina o se komiti su e al parlemene e ilo ma tuina mai ni fautuanga le nei maota. Ini awale whaale leia ma se itia ai le whaamasinonga o whanua masuafa. Mai tauina fautuanga taua tele nei al komiti sue. Na mafu ai nisi o whaatulanganga wai ia i tutonu o tulafono tau whaofi nei. Fautuanga mua, ia whaatulanga le whaamasinonga whanua masuafa, ia tutusa le whaataua, ma le aloa ia pe o le whaamasinonga so ni ngā tulafono. Fautuanga e sulu 5. Ia iai le presidente le malusi anga e to ilo ai ni whaiunga o whaale e tonu. Errors and omissions pe ātara sangaina. O le tali ale whaamasinonga i nei te fautuanga i lato tusi sa saini to lua mai ai le whaamasino sili ma le presidente. Mo le fautuanga mua o le tali e whaapea. E tāua tele le fautuanga. Ai a ona sisira te toa i se whaatulanganga e au si ai whaamoemoenga le fautuanga. Mo le fautuanga sulu 5, o le tali, e tāua mafuanga le fautuanga mo le toe ilo ina o ni whaaiunga o whaale tonu. Pei tai, e te tau ona sisira te toa i se whaatulanganga tala whiangai e whaatino ai, e pei o le whaabasenga i tu ainga o whaale tonu e anga waa ai. Laua whionga le fonga whetalai ma le nei maota. O le tali le nā le whaamasinonga i nei fautuanga i lua tāua le komiti sue. Lea ua whaatino i nisi o whaatulanganga i nei tu la fono tau whaofi na ilo le komiti whaapitoa. O nei la tu la fono tau whaofi. O le taunu unga na ngā ruenga le komiti sue ma le nei maota i le lua afe suma le ono. Mo le whaale leia ma le si itia o le whaamasinonga whanua masuafa, e ala i lato fautuanga na pasia e le nei maota. Ai o le tala anga le na o le nei ngā luenga na afua le tausanga mua o le nei paia inga. O le o tau aoina le maota. Lona taunu unga i le tausanga mulimulu le nei paia inga i le nei tae au. Ua longo whaatutuila ma fuanga o le afua la langa o le malo o no le ano ai o whaitionga i whaamasinonga whanua masuafa e whaatua ai i le malo. E noa tia ona o le vai o i tūtino te whaataua inga o le malo. Ai wale tasi fo i pe lua ni saunoanga le taitai o le malo i le nei maote i mafuanga ia. E nau ai le malo e tuituli loa le whaalelei o le whaamasinonga whanua masuafa. Ai maise o le matu ia ma le onga o taunu unga ma afianga o i unga i mea sina a inga pe a se whaai unga. Ai, e manino malama ia tūlanga ia i tātou. Sui o le nei maota o a ngai le whaamasinonga. Ai tainane le mamalo le atunu. Laua whionga le fonga whetalai, ma sui mamalo le nei maota. E ui fo i fina ngalo langa o nisi o le atunu i nei tūla fono tau whao. E tā ofi le komiti, o le whaalia o fina ngalo, o tātou tangata i nei tūla fono tau whaofi. O se ata le lei, e moli mau maatangia ai whai ngā malo, te mokalasi malo loina. Ia wanoa male nau o tangata anu e whaali, o lātou fina ngalo i mata upu, e tale noa ina e lo lātou palemene. Ma whai ai ni o lātou sao.
I tonu whai o le atunu o mole manuia alu i luma o le tātou atunu. Ai o se wa inga o au nei tula fono tau whaofi. E ao lava ina mana tua I tu tāua nei e lua. Mua. E iai mafua anga na afua la langa ai nei tula fono tau whaofi. Male lua. E iai wha moenga le lei o nei tula fono tau whaofi. Mō mafua anga e mole mawina whaafita auli o whea ngai ma le atunu. E au tō waa e whaamasinonga, ai whaapea fo ilo I tau, I le loto I whale o le au nanga. Lona lua, o lei o male ato atoa whaamuemuenga o tula fono tau whaofi, e so o tai I mafua anga ua whaia ai. O le manino lea o whaafita auli, whaapea ma le manino o le fofo. Ua tau mawhai nei tula fono tau whaofi. O le whaataua o tū maanga nuu. Whaapea le whaamaulosia ma le amana ia o atatou pūlenga whaaleanga nuu o loo I ao o alii mawhai pule o awhio anga ma lalawhanga. E tusa o le whatu o nei tula fono tau whaofi. E feso o tai le lei ma le whaale leia, ma le si itia o le tātou whaamasinonga o whanua maswafa. O le so whau leo mafua anga. Ma whaata ua o mafua ai nei tula fono. O nei foi whaata ua. O whaamoemoenga le lei. O loa o ngā te tonu I suinga I le tātou whaamasinonga whanua maswafa. O le au te lenga o tula fono tau whaofi. O le ala fua lea o whaata oto le malo. E fo I ai whaafita au le whitai iai ma mawhatia ai o tātou tangata. E a ngai le whaamasinonga whanua maswafa. O le whaamalasia ma le amana I o pule ngā li imwhai pule. O se mata upolo o whaamawina manino. E pei fo ina sau noa ma a ngā iais whamatalanga le awhionga le li mista. Le li poti o whelafo inga le fono whaavai le awhi se lau na sifuru. Sa ilonga na lango ina. O lona winga, le o se manatu whato atuku e nei ta itai o Samoa le nei vai tau. Ai sa ta oto mai ai. Se taimi le lumanai e peo na manino I upu le li whautua ya Dr. James Whiteman Davidson. O lo ava noa pea le pūlenga le malo. E whai ai lava fufuanga I ono mana o mia. I le whanga solo I le lumanai. Ma e taluai la I le tele na ua o whalavelave. Ma le tele o ngā o sā. E peo na whaafia iai nei ma le tele o le malo. I le nei vai taimi. E le tau mate o le ala lea o le mawhai ai o nā ia whaatasi ai. Ia le nei lava mata upo e peo na la ngā mai e le tō whai a tō luono I te tonu o le nei whaavai. O I o tātou anganga umalava lea ma whauwhaunga mawalunga e tasi. Ma ona o vai taimi nei ma mea o lo tātou whaafeanga iai. Mata o le pongai lea wala ai o na lea ia I tū I te tono o le tātou whaavai. O ia I tū o le tātou whaamatai, ma le tātou tū ma le anganu. Na sauna o foi e le awhionga le taitai whono. Le tamainga I atu puata masese whaapea. E whaatau watu le mamalu le whono, po le aso o tau fina ngalo ina ia tu sia I whautuanga. Whautuanga ia I le whono whaitula whono. Ina ia sauni unia I se taimi e vave ai. Le whaatino ina o le pule a li im whai pule I se tula whono. Ma whaapeo na lango e le li whautua ia Colin Campbell Eggman. Whaapea a whai e se fina ngalo le nei whono le pulenga lea. Ina ia aloa ia whaatula whono. E ao ina whai a se whautuanga I whautua inai le whono ao whaitula whono. Ina ia whaatula whono ina le pule a li im whai pule. O na mawhai lea o na whaofi. I te tonu o le whaavai. O nei mau tutu nā. E pe ona tau mawhai atu ai. O le anganga o tūla whono wha moenga nei. E le I whai a whaafose. Mai lava le amatanga I la whiwa se lau se fulo fuafuaina o le tatou whaavai. Tue la langa le luafe suma le ono. Leo tātou tau mawhai ai nei ina ia. Mawhai o le whaatino le wha moenga.
Ia li poti o faitaua whai o tangata lua te suma leono. E ona su whapasene o a inga e lala I whanua whaaleanga nu. Ai lua se fulu valu e lala I whanua o mia sa loto. O le tāua nei numera. E ilo aile to tele o lo tātou atunu. O lo so I fua I aso uma I lalo pulenga a li ima whaipule. O le to tele fo I leo tangata o tātou tangata o so I fua I aso uma I a tātou tū maanga nuu I nuu malala whanga I lalo pulenga a li ima whaipule. O le tāua tele leo le whaamautu ma le aloa ia o le tūlanga whaapulenga o li ima whaipule. Ona o le pulenga lea e whaamoe moe I le malo, mo le atina aina o nuu le atu nuu, ai maise le tausinga le filengu. Motu la fono tau whaofi nei pe apasia. E awa noa le whaamasinonga sila tutusa, ini whinanga tula I mai le vāo tangata taito tasi, pa pea li ima whaipule I te tono a whioanga, malala whanga I lalo o le pulenga a le whaamasinonga o whanua masuafa. Ona o le taimi nei, e tainane le mauaa ma whaavaea le lei, o se whaiunga le im whaipule, mo le ati na e mai nofo le lei o se nuu. A whai e whaatau te e maa ia te tau, ma sa o le tonga ta I tō tasi, o a ia ie le whaavae, e ta whea le tō wha, a le im whaipule. Ai, e le whaapea fo I pāsia nei tū la whono, o na sao, ai lea I te mi uma le pule ngā le im whaipule, e le ai o le awa noa e sila tutusa ai le whaamasinonga, ia ta I tō tasi, ma ia tō tele. Ai whaamua mafua anga ta tau, ma tāla whea ngai whaapea e nofo le lei, ma le manuia lau tele ia whio anga. O le whaifofua nei o a ia te tau ma sa o le tonga, o so o se tangata ia te tau ma sa o le tonga o isi fo I tangata, e te tau ona iai. E iai le mata upuna leo tele ai, o te fia au maia nisi o mata upuna la ngā a matou whaia leilo I longa o neitu la fono la wafionga fonga talai. O nisi o fina ngalo I neitu la fono tau whaofi e mai le taimi na whaofi ai neitu la fono tau whaofi le maota. Na langona foi au whaatino na ngā ruanga le komiti. E tau ai o na tu inatu si tau whio komiti. Mea mua. Sui so o le whaavai. E iai nisi o fina ngalo sa nginga I le sui so o le whaavai. Pei o na iai le tu la fono tau whaofi o te ungo le whaavai lua whilua sifuru. Ai o te fia whaita wina se vaenga saunoanga whaaminsta a le te tai o le malo I le aso luas mufito iuni lua fe sumaleono na ia saunoa ai whapea o le mafua anga lea tātou te sui ai le whaavae. A wā e le o se whaavae na au mai e o tautua a ma o mātou mātua e teu I se pusa tioata. Ma leo I tango I se isi. O le whaavae na au mai e ta iala ai lo tātou atu nuu ma tangata nuu lona winga. E ta tau ona fuafua le lei e tā la whea ngai le nei whaavai masuinga o le tātou soifuanga. E lei se mea sili atu ona leanga. I lo le tātou pui I se mea o le whetaui mai tātou peisea I o le o langa o looanga I luma. Ai, lima ta ina I tātou e ni ta iala ua sola aso e whetaui ai po ua expire. Ua tō whawha mai fo I tia sātua a sa lātou whaasea ngai mai ia whaasi tāu. O le sao sa moa e whaamoe I le atua. Ma le tō whapoto e fua I mai I ona ta e fuafua le le ai. E le ngata ina ia awana I le lea malafua ia. Ai ia whaao ngā le au ma le savili ma o tātou malusi anga e fōla wai. Ina ia tau nuu manuia le malanga. O le winga leo le soifuanga fuafua le lei. A lava tā pena le loto I fale. E mauaa ma whainga tā o na o Sofia e se fili mai fafo. Sau noanga lea le fionga le li pāli mia po le taitai na maota ia iuni lua se
suma leono. Ai asi sila foi la ofionga le fonga fetalai ma sui malo le nei maota. E fatu la fonga te unga le faavai le pae inga lona sfulua. Ile afe iwa se lau iwa ono le luafi maltasi. E tasi le pae inga lona sfuma tolu le luafi maltasi luafi maleono. Tolu le pae inga lona sfufa luafi maleono sfuma tasi. Ile luafi sfuma tasi. E fa le pae inga sfuma lima. Le sfuma tasi le luafi sfuma leono. Ai lima le pae inga se fulu maleono le nei o lo tato iai. Le luafi sfuma leono le luafi lo sutasi. O le tō whaapoto leo tai ma le nei maota. O lo whaapea ona te wai lo tātou whaavai. Ma i lea taimi, whai fuofua i mana onga, ma tāla whea ngai o vai tau. O le isi vaenga nei na langa i whina ngalo i tātou atunuu, o le tū mā vai o whamasinonga, ma le whaatūto tasina o whamasinonga whanua maswafa. E iai whina ngalo na whasilingia le mafu anga wa tu mawai ai whamasinonga. Ma le whaatūto tasina o whamasinonga o whanua maswafa. Ai tai tonu e komiti, e ese lava le whamasinonga o soli ngā tula whono. Ma le whamasinonga o whanua maswafa. Mai lava le amatanga. Mai le teimina ulu ai whaatua le whamasinonga o whanua maswafa i pūlenga a se amani. Se so o mai ai ma pule ngā New Zealand, e ese lava le whamasinonga o suri ngā tūla whono, ese foi le whamasinonga o whanua maswafa, e o mai lava nei. O le pino le maula o whionga le whonga whetalai. O le tūla whono whaamalu o whanua maswafa awhiwa se lau tau wha, na whaia le malo o New Zealand. Na ai le pule anga whaapitoa o le whamasinonga o whanua maswafa i whanua maswafa whaaleanga no. E lea ia ina e se isi lava whamasinonga. O lea tūla whono awhiwa se lau tolu wha, e wha se fufitu tau sanga, mai le awhiwa se lau tolu wha, le awhiwa se lau walutasi, o wha tau tai ai le tātou whamasinonga whanua maswafa, se ia o ina solo ia le awhiwa se lau walusutasi. Ai, ele i lewa fo ina tasi le matanga luenga, tau tua ina le whamasinonga lea. Ai si lia le se lau tau sanga o ese ofisa sa tau tuaina whamasinonga nei e lua. E paule so tanga sa iai o le whamasinonga sili o le tofi perstene lava lea. Ai o ngā whatia le nā vai tau. Ai na suia ina ua teu le tūla whono lua se malwha. Wa le ngā whatia le whamasino sili o na tau ave ma le tofi perstene ma tu ese ai loa nei tō whinga. O mafu anga leo le whautuanga maalosi a komiti ina ilana le poti ina ia whaatuina se matanga ruenga fōi patino i ai le tautua ina o whamasinonga whanua maswafa ina ia atoa le vai ina o whamasinonga o whanua maswafa ma whaapea o na atoa au nanga e tu ina atu i le whamasinonga whanua maswafa ai maise le tatua tunu o lo au vaa iai. O upo le tusi ele mawhai o na lua ni matai au na iei se tasi. A wae lo whai ile isi a ita ile isi. O le atoanga lea o le tu ese ina o whamasinonga whanua maswafa. Ma atili whaalelei ai le whamasinonga a wā lava le whamautuina o mea sina tangata Samoa. Le isi vaenga o whanua whaaleanga nuu. Le fwoi sa pa iai e le tatou le fionga le limi stama o te taitonu o le a lava leo a leo o yeisa whamatalanga o lava le saunoanga le fionga le limi sta le vaenga leo whanua whaaleanga nuu. Le ai ma se a whaina o le vaenga i te tonu o tula whono nei tolu. O le vailua ina o whamasinonga le whaapea i wa lua whaululunga. E iai fwoi fina ngalo whaapea o le a tafa wha le malo le fwoi na sauno e le tatua fionga le limi sta. Ia, la wafionga i fwong whetalai masu malo le nei maota. E tasi lava le tūtino o whamasinonga. Pe lua, pe tolu, pe se fulu fwoi whamasinonga. Ai tasi lava i lalo lava le whamalu o le tūtino o le whamasinonga. E pe fwoi palemena le nei. E ese le fono a o whaitu la fono. La wafionga le fwong whetalai, ma mātou sui o le palemena.
E se foi le pale mene e au fiai le ao le malo, ma le fono au. Ai lalo umo le I tutino e tasi o le pale mene, e lei se e senga. O le whamasinonga New Zealand, e le whamasino sili o le whamasinonga sili. E foi le whamasino sili o le whamasinonga whaitu malo, e se foi le whaululunga le whamasinonga a maolia, e se foi le whamasinonga o tāsanga. Ai tasi lava le sisi. O le whamasino sili o le whamasino sili lea. E pale se angai ma le pale mia o le pulenga whaatonu. Ma le fufonga whetalai o le pale mene. O tumutumu ia o le tawhatolu fe whaatawa inga. Fe whaatawa ngai. O le le whaavaea lea o le mau. O le ata whawha le malo. Ia, awa no whao popo, whamasinonga o tausanga mai loilonga. Iai fo manatu o lea me walaina toi whaatu mai le si vaenga lea e le whamasinonga o tausanga mai loilonga. E tai tonu ato toa le komiti o leo wata oto ilanga tonu le whamasinonga o whanua maswa. Ma o tu tau e lua, a walawa ni ngalo ya te I tātou. O le tau o mea sina ainga. Ma le malona lua o le whaavavau o whaiunga a le whamasinonga o whanua masuafa e noa ti ai matupulanga e le soifua mai. O ngana e matua tāla se ngai e awa noa o whaatulanga I nei e mawhai ei ona toi a sia se whaiunga pe o sao ato atoa whape ai ma le awa noa fōd whamasinonga o tāla sanga mai loilonga. O iai fo inisi manatu whapela ua fionga whonwhetalai. Wai aina ele malo I ele whamasinonga. I nei tu la whono tau whaofi. Ele ai lava se ai inga whapea o iai. O tofi nga umo whamasinonga o whanua masuafa. E tofi ele ao le malo o Samoa. I le whautuanga a le komisi o le whamasinonga o whanua masuafa. E le tofi ele malo, e tofi lava le komisi o le whamasinonga o whanua masuafa. Ma, o lo o malu puipuia lava le tuto o tasi le whamasinonga, e le whaingo o ana whaiunga, e au noa ma le aia atu iai o le malo, po o le palemene. Ia, o le si vaenga lea o le whaatulanga ino mataila ua fionga I whongwhetalai. O le nei lava mta upu sa mafuli iai le telo fina ngalo. Ina ia sa o loto pe a inga e fili, pe ta I fia matai sa o lato a inga. Ai malama le leile fina ngalo le malo le whaatulanga mai ai. Ono whawhita au le lo mai tau le to o tele o matai sao. Manoti ai ati na e o a inga e whai matai sao lo o no nofo I te tono a inga. Ai, e iai fo le tiute le whamasinonga whanua masuafa. E pui le mamalua nei mea sina al tato watu nuu. Ina ia maua ai so na ina ia awa nei so ona whaia. Awa o le tele o le ai fo I lea o se tāua. O le tele o matai. O le whaititia fo I lea o le tāua o le tatu. Tū malanga nuu lea wha matai. Ia tatu te sapi ai. O mafu ai le whaituna inga. Ma le te unga le komiti. I lea fo ai upu. Ia lawa fionga I whonwhetalai. Oni te unga, oni whautuanga, o fofonga I ene maota I ilo I longa le komiti whaapitoa. O le tau whainga le nā o finangalo whaalia. Tu fofonga, ma finangalo tustusia. E le ngata I whaatata noanga ma le mamalu le atunuu. A oni tu unga I pei ona whaamawina, le tā pena ina o le tatu. O le tatu whaavai le awhaiwa se lau ona se fulu. Whaapea fo le komisi su elena tula I mai I le lua awha suma le ono. O ia uma whaamoemoenga na liliu whala au mamafa I ele tō wha a le komiti. Whaapea fo le whautua a le au whainga luenga a le malo ta me ta ilo ia ma whaululunga o mtanga luenga sa mātou ngā lulue whaatasi. Ma taunu uai ini te unga, mani whautuanga e pei o na tuu inatu. Ia lawa fionga I whonghetalai, le atau whaai u se tala le komiti. O na whai leo le mātou whaafitai.
E le fai ngo fiele ne ngā luenga na whae e mai e le malo. Ai na mawhai le lofo le atua na te ita. Pui pui ma musuia le vai vai. O le whaafetai lea i le matai. No, right. E whaafetai a fo ele ma malo le atunu usa au tō wa mai i tia whau. Ma tātou whee loa e matongi aso i le ne ngā luenga. Whaapea le atunu ulau tele na tali wala au le sopo atu le komiti. Ia fio anga malalafanga. O le mai tau o le komiti. E na ona tātou whaitau ese lava. A e tāsi lava le wha moe ia malu a tātou mea sina. Le lei le tātou whamasinonga, ma manuia o tātou tangata. O afo ni langona, tātou la fuai. A e tuli luma so tātou ai, a wasa moa lo tapu ai mai. Foi mai le nei maota, whaftaitele lau a fionga i le whongwhetalai, ma sui umo le nei maota mo la o tau tapu inga. Whaftai atu foi i lau a fionga le taitai o le maota. Mo le wha ite mea le lei, mo le manui o Samoa. Wha apea le wha atua tuanga, o le nei maota na wha e mai. Wha e mai ai le nei ngā luenga, tā ua i o mātou tangata. E whaaftai foi le komiti au nanga ese. Sa lango matua i le komiti, mai le amatanga se ia o mai, i le tanu unga o le nei ngā luenga. Ai meise le ofisa o le loia sili. O ofisa le toi fota inga o tu la fono. Patanga luenga wha amasinonga. Ai tainane lau sunga i whalau tusi me lau whainga luenga le ofisa o le fono au. E lei whainga ofia la o tau ngā luenga. A sa o tau le whaanongolongo tina. A sa o tau sosoani mai pea, lango mai, i se ngā luenga vai le tātou komiti. O na whai lea o se au whaafetai i sui o komiti. Lau a fionga e sui tai fono, whaapea sui ma malu umo le tātou komiti. Whaamalo o na sai ma le whaapalipalo. E le iso ona whiwhilia o tau e le nei maota. A wā e loa lava le tama i le papa. Lau a fionga le whongwhetalai ma le nei maota. Lei o le nā stau mawhainga le komiti na o tau whiwhilia. E tātou o ia sa pai. O a nisi tūlanga e toi mai tauina. O ai lava o toi foi mai. Ia, sila ane iai. Na ia wha ato o toa ma a tili wha lelei a tātou tūlafono nei. Lau a whionga le whongwhetalai. Ia, o ti tūla i atu. E wha atu se lafo. Ina ia whaamaonia le whono ao le lipoti a le komiti, o loo whaitua ina ai, ina ia whaanga solo tu la whono tau whaofi o te unga o le whaavae lua afe lua se fulu, whaatasi ma te unga. Whaaloina mai e le sui o alipata, e sui o whalealili, sui o mai maunga, e amre sui o la inga malosi sa whata.